Perkenalkan, saya Kelvin Nufialdi. Di sini saya akan menjelaskan makalah analisis kami, yaitu analisis efektivitas poster sebagai media komunikasi visual tentang etika batuk dan bersin pada pasien di Siloam Klinik Permata. Adapun latar belakang kami mengambil latar belakang pada Siloam Klinik Permata. Ternyata masih ditemukan pasien yang batuk atau bersin tanpa menutup mulut dan hidung serta tidak membersihkan tangannya setelah batuk dan bersin. Meskipun poster edukasi sudah tersedia, kondisi tersebut menunjukkan bahwa keberadaan poster belum tentu mampu mengubah perilaku pasien apabila pesan yang disampaikan kurang menarik, kurang dipahami, atau tidak mendapat perhatian. Oleh karena itu, perlu dilakukan analisis efektivitas poster etika batuk dan bersin untuk mengetahui sejauh mana media tersebut dapat meningkatkan pengetahuan dan kepatuhan pasien, serta menjadi bahan evaluasi dalam meningkatkan kualitas edukasi kesehatan di klinik Siloam Permata. Adapun rumusan masalah kami, berdasarkan latar belakang di atas, maka rumusan masalah penelitian ini adalah bagaimana media komunikasi visual poster mempengaruhi pemahaman dan kepatuhan pasien dalam menerapkan etika batuk dan bersin di Siloam Klinik Permata. Kemudian bagaimana peran media komunikasi visual poster dalam mendukung perawat memberikan edukasi mengenai etika batuk dan bersin kepada pasien di Siloam Klinik Permata, dan apa saja faktor yang mempengaruhi efektivitas media komunikasi visual poster tentang etika batuk dan bersin di Siloam Klinik Permata. Adapun tujuan kami yaitu untuk menganalisis pengaruh media komunikasi visual atau poster terhadap pemahaman dan kepatuhan pasien dalam menerapkan etika batuk dan bersin di Siloam Klinik Permata, dan menganalisis peran media komunikasi visual poster dalam mendukung perawat memberikan edukasi mengenai etika batuk dan bersin kepada pasien di Siloam Klinik Permata. Kemudian mengidentifikasi faktor-faktor yang mempengaruhi efektivitas media komunikasi visual poster tentang etika batuk dan bersin di Siloam Klinik Permata. Perkenalkan, nama saya Angelika Digovinagata. Di sini saya akan menjelaskan tentang metode. Dalam penyusunan makalah ini, kelompok kami menggunakan metode observasi yang kemudian dilanjutkan dengan analisis. Observasi kami dilakukan dengan cara mengamati secara langsung edukasi yang berupa poster etika batuk dan bersin. Melalui observasi yang dilakukan, kami berusaha mengetahui tingkat keefektivitas penjelasan poster dengan perilaku masyarakat. Kegiatan observasi dari kelompok kami melalui dengan beberapa tahap. Pertama, kelompok kami menentukan jenis poster yang akan menjadi bahan analisis. Lalu kelompok mengamati poster mulai dari desain, isi, materi yang digunakan dan menyampaikan pesan kesehatan. Kelompok melakukan pencatatan segala hal yang ditemukan selama observasi agar semua informasi dan data dapat menjadi bahan acuan analisis. Setelah data-data terkumpul, kelompok kami melakukan berbagai perbandingan dengan beberapa literatur yang sudah ada serta mengidentifikasikan kelebihan dan kekurangan dari poster. Dan adapun etika batuk dan bersin adalah tindakan yang dapat dilakukan seseorang saat batuk atau bersin untuk dapat mencegah penyebaran droplet yang di dalamnya mengandung mikroorganisme. Dan adapun upaya yang dapat dilakukan untuk pencegahan dan mengendalikan infeksi melalui perilaku yang benar ketika mengalami batuk dan bersin. Tujuannya untuk mencegah penyebaran droplet yang mengandung virus atau bakteri ke lingkungan sekitar, mengurangi risiko penularan penyakit infeksi saluran pernapasan kepada orang lain, melindungi pasien, keluarga, tenaga kesehatan, dan masyarakat dari paparan bakteri, menciptakan lingkungan pelayanan kesehatan yang aman, bersih, dan nyaman, mendukung melaksanakan program pencegahan dan mengendalikan infeksi di fasilitas pelayanan kesehatan. Adapun hubungan dengan pencegahan infeksi, etika batuk dan bersin merupakan salah satu tindakan yang mudah kita lakukan namun dalam memutuskan rantai penularan penyakit infeksi. Saat seseorang batuk atau bersin, bakteri yang keluar dapat membawa berbagai virus, yaitu dapat menyebar penyakit dan penyebaran ke udara maupun permukaan benda di sekitarnya. Adapun efektivitas media komunikasi visual merupakan tingkat keberhasilan suatu media dalam pencapaian dan tujuan yang telah ditetapkan. Dalam komunikasi kesehatan, efektivitas media visual menunjukkan sejauh mana media mampu menarik perhatian, menyampaikan informasi secara jelas, meningkatkan pengetahuan, serta dapat mendorong perubahan perilaku sasaran.
Media yang efektif tidak hanya dapat memberikan informasi tetapi juga dapat mampu untuk mempengaruhi sikap dan tindakan individu sesuai dengan pesan kesehatan yang dapat disampaikan. Adapun indikator efektivitas. Yang pertama, menarik perhatian, kedua, mudah dipahami, ketiga, mudah diingat, keempat, meningkatkan pengetahuan, kelima, mengubah perilaku. Perkenalkan, saya Helena Roland Kurniasari. Hasil observasi. Berdasarkan hasil observasi di Siloam Klinik Permata Karawaci pada tanggal 22 Juni 2026 menunjukkan bahwa poster etika batuk dan bersin sudah memiliki fungsi sebagai media komunikasi kesehatan yang baik. Namun pemberlakuan dari edukasi yang ada di poster tersebut masih kurang dilakukan. Banyak orang hanya membaca dan tidak terlalu memperhatikan poster tersebut. Pasien datang dengan rasa sakit dan berbagai keluhan dari dirinya sendiri, sehingga pasien tidak terlalu memfokuskan diri untuk memahami informasi yang tersedia. Sebagian hanya melihat sekilas tanpa memahami secara langsung. Rendahnya kesadaran terhadap pencegahan penularan penyakit juga dapat mempengaruhi faktor tersebut. Poster akan lebih efektif apabila dipadukan dengan metode komunikasi kesehatan lainnya, seperti edukasi langsung oleh tenaga kesehatan atau pemutaran video edukasi di ruang tunggu. Kombinasi media visual dan komunikasi langsung dapat meningkatkan perhatian, pemahaman, serta kepatuhan pasien dalam penerapan etika batuk dan bersin. Dengan demikian, berdasarkan metode observasi yang dilakukan, poster telah menjadi media edukasi yang baik, tetapi masih memerlukan dukungan media lain agar tujuan promosi kesehatan dan pencegahan penularan penyakit dapat tercapai secara optimal. Faktor kekuatan dan kelemahan. Beberapa faktor analisis kekuatan dari edukasi dalam bentuk poster ini. Yang pertama, lokasi poster yang mudah terlihat oleh pasien, bahasa sederhana yang digunakan sehingga dapat mudah dipahami, gambaran ilustrasi yang sesuai dengan isi, poster berisi langkah-langkah yang jelas dan singkat. Poster bisa dapat dibaca berulang kali tanpa harus didampingi oleh tenaga kesehatan. Namun di sini juga ada faktor dari kelemahan poster ini, yaitu ada beberapa orang tidak memperhatikan poster dengan seksama karena lebih fokus dengan antriannya. Yang kedua, jumlah poster masih terbatas sehingga tidak semua area ada. Belum adanya evaluasi rutin terhadap perubahan perilaku pasien dari edukasi yang sudah ada. Poster hanya memberikan informasi satu arah dan kurangnya penjelasan secara langsung dari tenaga kesehatan. Poster yang sudah terpasang lama sehingga banyak orang sudah sering melihat isi dari poster tersebut. Wawasan baru. Adapun wawasan baru yang dapat diterapkan, 1. Ilustrasi dan bahasa yang sederhana membuat isi poster lebih mudah dipahami oleh pasien, sehingga desain poster berperan penting dalam menyampaikan informasi kesehatan. 2. Tingkat efektivitas poster dapat dipengaruhi oleh kondisi pasien saat menerima informasi. Pasien yang sedang fokus pada keluhan kesehatan cenderung kurang memperhatikan isi poster dibandingkan pasien yang sedang menunggu. 3. Penggunaan poster akan lebih efektif jika dipadukan dengan edukasi secara langsung, sehingga pasien lebih memahami dan menerapkan informasi yang diberikan. 4. Keberhasilan media komunikasi kesehatan tidak hanya bergantung pada desain poster, tetapi juga pada perhatian dan kesadaran pasien dalam menerima informasi. Kesimpulan. Berdasarkan hasil observasi dan analisis di Siloam Klinik Permata Karawaci, dapat disimpulkan bahwa poster etika batuk dan bersin telah berfungsi sebagai media komunikasi visual yang cukup efektif dalam menyampaikan informasi kesehatan. Poster memiliki desain yang menarik, ilustrasi yang jelas, bahasa yang sederhana, dan penempatan yang strategis sehingga membantu meningkatkan pemahaman pasien mengenai etika batuk dan bersin. Namun, efektivitas poster dalam mendorong perubahan perilaku pasien masih belum optimal. Sebagian besar pasien hanya melihat poster secara sekilas karena lebih fokus pada kondisi kesehatan dan menunggu pelayanannya. Selain itu, hanya sebagai media komunikasi satu arah belum mampu memastikan bahwa informasi dipahami dan diterapkan oleh pasien. Oleh karena itu, media poster perlu didukung dengan edukasi langsung dari tenaga kesehatan serta media komunikasi lainnya agar pesan kesehatan dapat diterima dengan lebih baik dan meningkatkan kepatuhan pasien terhadap etika batuk dan bersin. Saran. Untuk Siloam Klinik Permata Karawaci, disarankan untuk meningkatkan efektivitas media komunikasi visual dengan memperbaharui desain poster, memperbesar ukuran tulisan, serta menempatkan poster pada lokasi yang lebih mudah terlihat oleh pasien maupun pengunjung.
Bagi tenaga kesehatan, disarankan untuk melengkapi informasi pada poster dengan edukasi secara langsung kepada pasien, sehingga pesan kesehatan dapat dipahami dan diterapkan dengan baik. Bagi peneliti, selanjutnya diharapkan dapat melakukan penelitian yang lebih mendalam mengenai efektivitas media komunikasi visual dengan melibatkan responden dan metode penelitian yang lebih beragam.